Sarana tauwe maladde napurio, riona tauwe maladde napusara. Iyana yaseng siri ati. Iyanengka tau de nami manyameng nyawana mite bali bolana madeceng, taddampengika. Siri ati iyatu. Itu. Menre-enre dalena bali bolana, de napaja mause. De napaja masesseng seddi wappineddinna. Melli oto, nappani. De nametta purana melli oto, melli si motoro. Namo kalessona mitena puni-puni sa. Wangkalinga mo. Padahal tes-tes mi tauwe, tapi nasaba malasa iyewe, itulah akibatnya. Iya. Aga akibatna sekalian? Iya kongka to nonroi siri ati tasolangi tu aleta. Engka ri lalenna surah Taubah, narampe ale malebbina Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Iye ayat ewe napattellarengngi anre gurutta aya wuju ri bolana. Bettuanna, iyako engka mamalakengngi, pura mangaribi nabacai, imma gekka tellu, yaregga gekka pitu, pura massempajang subuh tauwe nabacasi, makkeda gurutta, de namate narekko tania ko bola tudangenna. Bahkan engka pattellareng iya ayaewe nasengngi makkeda ayat pappalampe umuru. Iya. Iyako engka malai sara na malakengngi, nabacai ri munri purana mangaribi, makkotoropi makko subuh, fa insyaallah. Aga ise'na iya ayaewe, ternyata iritai, de'gaga lainna ise'na sangadinna ampe kedona Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Bettuanna iyaro Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala, pada mo idi. Manessa ambo'na riyaseng Abdullah. Ya, manessa emma'na yaseng Siti Aminah. Nenena yaseng Abdul Muttalib. Ya, dari kita ini, kaum kita sendiri. Artinya, ero Nabitta, de gaga pada bedana, idi insyaallah. Ya. Seterusnya, maga iyaro Nabitta ro, naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azizun alaihi ma anittum." Iyatu naseng Nabitta, iya, sarana tauwe maladde napusara. Iya. De nagilingi. Makkeda sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. De, de. Ya, iyako engka makkuaro siri ati asenna. Iyako Nabitta sarana tauwe maladde napusara. Gangkanna de paja masara gangka natulunna tauwe iyangka nulle. Bettuanna iyako engka melo makkacokko Nabitta, tanamkan dalam hati kita seperti ini. Makkeda, sarana tauwe maladde napusara. Bettuanna iyako engka bali bolana kenna sara, de kasi napaja masara gangka natulunna tauwe. Ya. Pamanya engka bora-bora ro nengkalinga bali bolana. De nakkeda, "Pessa materi bora-bora ko mate bolana." Maderri engka makkoro. Nengkalinga bali bolana bora-bora, nasaba pessa materi bali bolana, bolana matu nonroi. Detto nasussaiki. Padahal tidak. Iyako engka ring tengkalinga makkuaro, makanja tolong mitai. Bettuanna aga wedding itulungengi. Wedding jaji nangnge yantara kasi kongkai di narengngi Puang Allah Ta'ala oto-ota, wedding yantara rumah sakit. Apa maderring kejadian makkuaro kasi, meloi mantara rumah sakit, dessa kada kenroi naseng malo oto. Niga to inreng, engka sinreng, pikkiriki sidina. Iya maneng tu sebenarnya ujiatta idi to mabbali bola ko akkoro modele'na. Jadi pura kajadiang ko Massepe, engka bali bola kureke terri anakna, borang. Tette 4, ya, makkoro, tette 4 subuh. Pakanjaki tolinna kinro, imunro naik turi borang-borangngi. Wih, ternyata ko siwali. De nawabbajaju kasi, Pak, maseleka mengkalingi bor, makanya nulle peddi wettang iro kapang. De nawabbajaju pangerriku lo, pakanjaki ulari lo mite. Sekalinna lettu ka koro, engkani ro naik terri, engkani de namammekko sideppena. Utanai iyaro denna ka, mana terri aditta? Naseng memang ciolo pasae, Pak. Waseng peddi wettang, naseng de. Memang ciolo pasae, nakku niga tu melo pasae. Naseng emmakku, kakege naseng kerui. Gilinna ka, wih, katongi mattajang oto koro, wirita tana ero tatti eppa. Jadi upodangngi anakna makkadaka, puramo massempajang subuh mata. Nakkeda purani, Pak. Hei, mana ka sempajang subuh tette 4? Naseng mitaui nasalai oto. Maderri toga tu pappasae, Pak. Depa natama tu nassempajang. Itu ternyata mitau nasalai oto. Engka to mitau nasalai pagelli. Jadi, taissengngi maraja makkeda nigi-nigi to massempajang na depa natama wettue, de nasessempajangna, kecuali yang dijama. Nah, itu pun itu mi nawedding ijama sempajangnge, narekko isalaiwi bolae, lebbipi 80 kilo. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Saya baca dalam buku fikih Islam. Ya, makkoro naparita terus. Makkedipa nawedding ijama sempajangnge, yakko nasalai bolae lebbipi 80 kilo jarakna. Jadi ko bali bolata mappabbotting, nasai, oh, ko pisseni amba eppa. Tania na pasijama itu pasijemmu. Itanaiwi makkedaki, niga pagguruki makko nasa, iya mato mi buah-buahi. Nauzubillah min zalik. Tabe. Jadi, ini pembelajaran, terutama di turi jokkai mangoto, ya, de namarigaga ijama sempajangnge, narekko isalai kampongnge lebbipi pole 80 kilo. Pada-pada ko tomoto mendo Jipandang. Narapi berru, wettu lorong, to massempajang lorona. Iya ko to maccio ko masigi e, ya ciori patanrakang. Nappa yalai di assara e dua. Iya mua narekko pada idi na massempajang, de to maccio ko tauwe, pada idi siddi oto, de namarigaga, yalani na duang rakang loroe, pura ero mabbere sellekki, kama sisiddi, ipatterrusi assara duang rakang. Yasengngi jama kasrang. Yasengnge jama ipasigabungngi, yasengnge kasrang ipaponcoki, jadi eppa mancaji dua. Lettu siki matu Juppandang, wedding sijama mangaribi siba issa. Iya. Siampenni wedding ijama sempajangnge selama 3 malam. Wedding ijama ero, tellumpenni monro ki Juppandang. Wedding. Itu. Neke iyaro mangaribi, de nawedding kurangi, tette'i tellu. Engka mamale ciddi. Engka diala bani rippe'na ciddina yala. De nawedding tette'i mangaribi tellu, issae dua. Jadi, dua mitu sempajang wedding ijama. Loromi pasijama assara, mangaribi pasijama issa, subue de. Itu. Nah, ini saya ingatkan. Iya tosi ko subui, biasa engka terlambat telinga. Biasa kan engka terlambat telinga. Tette 7 mani noto. Wedding moki ga massempajang subuh, wedding. Iya ko nappaki telinga. Itu. De namarigaga to moto, nappa matterruki mala wejinni. Wedding moki ga mabbicara, wedding. Ko niamoki ada tauwe. Itu. Kan kato makkeda wedding mette-mette, kan niga makkeda. Makkeda tuata ko tanai ko matuatta. Kede mago moka. Ha. Menre bami lima sa, ha. Makkeda matuanna napodangngi benena, "Salo jo mite manittumu malasa-lasai kapang." Kede maga nasa lono mitai tanaiwi. Kede mago jembo sa. Ha. Nasai malasa tongengngi. Bettuanna ero de nawedding mate, de nawedding mate ko de naparellu ko terlambat disempajangi. Iya mo ko purani majjenne natanaiki, kede magi jembo, kede meka massempajang subuh terlambat ka moto, de natu newaki ada. Ku tuli makkedami, ha. Malasi kapang. Nah, ini penting. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Ale malebbina Nabitta, engka nengka ero matanre esso inoto. Matanre meni esso natalinga. Nah, padahal ko pikkiriki, bennengnge Nabitta melo iteddu ko Puangnge, de'ga wedding mahalangi, bennengnge Puangnge melo teddu Nabinna, de'ga masalah. Yareggi Jibrilu melo teddui Nabitta, de'ga masalah. Magi pale? Sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala membiarkan umatnya Muhammad sampai-sampai matanre meni esso natalinga. Aga katana Puang Allah Ta'ala? Barekkuammengngi iyaro kejadiangnge mancaji hukungngi lokko umma'na Nabitta lettu makkukkuewe. Makkeda iyaro Nabitta puraga massempajang terlambat, moto'i, terlambat moto massubuh, gangkanna massempajang subuh. Pura, nah, itu menjadi hukum. Wedding. Iyami narekko akkasiagani moto, akkasiagani talinga de taoto, alenni ceritana. Oto ne, depa. Tinro si. Senna mati 6.30, 6.30 sa. Taru meja masennang. Tinro si. Alenni ceritana ko makkuero. Nah, kembali kepada persoalan yang dirahmati Allah, lisu ka memang intinna makkeda, yakko engka tau masara, natappekko tu atitta laleng makkeda, "We, massinya we kasi mita masara tokki," engka itu sebenarnya ampe keno Nabi takkatenni. Jangan justru dibalik. Sarana tauwe maladde napurio, riona tauwe maladde napusara. Iyana yaseng siriati. Iyanengka tau lena memang nyameng nyawana mite bali bolana madeceng, taddampengika. Siriati iyatu. Itu. Menre-enre dalena bali bolana, de napaja mausi. De napaja mausisseng seddi mappineddinna. Melli oto, nappani. De nametta purana melli oto, melli si motoro. Namo kalassonna mitena puni-puni sa. Wangkalinga mo. Padahal tes-tes mi tauwe, tapi nasaba malasa iyewe, itulah akibatnya. Iya. Aga akibat maskina? Iya kongka to nonroi siriati tasolangi to aleta. Tite gare alami lebbina, tabe. Tite gare alena Raja Abraha. Iya. Iya tu Raja Abraha ini kan pemimpinnya pasukan bergajah. Itu? Ada buku yang saya baca, magi iyaro pasukan bergajah namanya ruttung Ka'bah. Itu sebenarnya siriati iya tu. Masiriati iyaro raja ero, mite tauwe tuli maroa ko tana Mekkah. Masiriati, jadi engka pattujunna melo ruttung ero Ka'bah supaya napalette lokko tana Yaman. Ita jana siriati. Gangkanna nagarakka manengngi sininna gajana, engka gajana Raja Abraha kaminang maka raja, sampai-sampai asenna ero gaja yaseng Gajah Mahmud. Itu gaja Mahmud ke. Iyanaro gaja ero kaminang maloppoe, naponrioloi Raja Abraha dengan harapan inilah nanti gajah yang meruntuhkan Baitullah. Ternyata sini tomatoa malebbi kengke hadire, wattunna namangolo ko Ka'bae, magi nengka tappa ero gaja ero tudangi seppo, suju'i mangolo ko Baitullah. Siladdani ero tukang pawanna ro, pakkampina, tuli toddo-toddo orina. De nami makkedde gajae. Magai? Ternyata iye gajae we nissengngi makkeda iye yoloku e bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga, de nakedo-kedo. Jadi itu Ka'bah sini de metto napaja te manniat tu melo solangi, bukan hanya sekarang, dari dulu. Tapi de gaga mulle solangi Ka'bah. Mancaji pakkutana. Magi na de nulle te solangi Ka'bah? Nomoro siddi bolana Puang Allah Ta'ala, yang kedua, engka pappalla'na itu Ka'bah. Aga pappalla'na Ka'bah? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Nappagguruangngi gurutta Singkang, Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda iya ko mamiki liwu palla-pallaki bolae. Iye. Agi pallakangngi, makkeda gurutta, pallakangngi pappalla'na Baitullah. Pekko carana? Makkeda ko to melo na matinro, to tudang na mangolo ko kibela'e. Pamanya mabbuah pauta. Pamaderriji mabbuah pau de ni rita matasa na cappu. Palla-pallaki. Iko tu mena matinro, ibacani, Samannai nasa gurutta ro, samannai ri te ale maccenni ri bola, aja na tano. Apa konno gitu, nasengam kita panga. Itu, maccenni ri makapo lo pakaranganna. Aja na, makkeda gurutta, ko mukki yase bolae to mangolo ko kiblae, samannai ri te ale maccenni ri bolae, ibaca toni ro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wekka tellu nasa gurutta ro, ibacangi ro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pekkoni ko baca matoi ro, taddi matoi motoro e. Apa itu? Ubaca matoi, taddi moi je motoro e we. Makkeda gurutta, lisuki paresse-paresse, aga di, aga talliang motoro. Tania toga kenna nomoro. Iya ko kenna nomoro talliang motoro na teddeng, akkeda bani alhamdulillah, nacciangngi ro Puangnge pake nu de nahallala. Apa iye diissengngi, Pak? Itu wassele nomoro itu de nahallala. Eh? De nahallala itu. Jadi insya Allah. Nah, iyana sini tomatoa malebbi kengki hadere, gangkanna tidak lama kemudian, datanglah burung ababil yang diabadikan dalam Al-Quran. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga de'ga mite Muhammad, pasukan bergajai, melo runtu'i Ka'bah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil, kiringngi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala, yaseng burung ababil. Magi ro burung ababil e? Pada makkatenni tekke tana. Tarmihim bihijaratin min sijil, narempeki ro pasukan bergajah. Iya, tanah liat yang terbakar. Iya ko naddempereng iyaro tanah ero, assaleng lettu koro pasukan bergajah, malleppo ero, makkanre. Inilah tanah liat yang terbakar, luar biasa kuasana Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, ma'kul, makkeda Puang Allah Ta'ala, masolang iyaro hancur ero pasukan bergajah, pada ilaona daung-daungnge nanre ule. Jadi engka hikmah yala ko. Aga yala hikmah ko, makkeda, aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Tingerangi. Iyako engka melo mewe Puang Allah Ta'ala, namo siddiki lino, tapakanjaki pangattata. Kege bangsa to mewe Puang Allah Ta'ala. Engka pura kejadiangngi, kejadian daerah Sidrap, saya tidak perlu sebut di mana. Engka tau lo pesantrengnge maccurita, dia termasuk kepala kelurahan. Makkeda, "Iyo ko kampong, Ustaz, kejadiangngi naseng, iyaro bali bolana masigi'e napodangngi panitiae. Makkeda, dega nawedding giling-giling ero corongnge mangalokkoro." Makkeda, "Magi nasoe nasessaka ko subui?" Ih, makkeda apa ro panitiae, "Deji ni sessaki tu, idi tomi amatengnga mutu." Ke itu turi muni metto kada iyana subu. Mega tau makkeda, "We, makanja ko muni masigi barana tedduki." Ya pui masesse nasedding alena. Apa tenami tu pas sempajang subuh. Karena mungkin kesal, dipodangi makkoro ko panitiae, "Wi, nenreki tengnga benni, napacenga manengi coronna masigi." Masa seddi ko coro cenga. Iya mana nissengi panitiae makkeda cengai corongnge, paja mani moni, pappennoi wae. Magi naseng de'ga coro moni. Menre panitia mite, "Wi, cenga maneng corongnge. Penno wae." Sekalinna noni ro panitiae nasa, "Cenga maneng corongnge, yasi penno wae masolangi." Kada niga pakko kira-kira. Engkana panitia matti makkeda, "Yanu minasa pura engka lo bola podanga makkeda de'ga no dipakedo-kedo." Tappa makkeda niro panitia sisa kada, "Iyanatu. Iyanatu naseng malempu pajjelloe." Maka diutuslah orang panitia datang ke rumahnya yang bersangkutan. Kada lo jolo mite koro. Iyaro lo itu sello koro ternyata de'ga tau. De'ga tau koro bolae. Natanai bali bolana makkeda, "Kegi tello ko yase?" Naseng, "Tami rumah sakit lakkainna." Iyaro pere menre mapputa coro. Tami rumah sakit, de nengka nita disinna mate. Ceritanya ini pegawai kelurahan, kepala kelurahan. Makkeda, sipongenna Pak naseng purna puta, manakka tama rumah sakit. Na de nengka nita dising ko rumah sakit na mate. Jadi makkeda tauwe, makkuniro narekko engka to melo mewe Puang Allah Ta'ala. Jadi aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Ini bahaya. Bahkan engka to siddi pegawai na Depak, wettu ero siddi makkeda, nengkalinga ro curitai, mate topa ero pegawai na Depak. Makkeda, "Iyapi ko kampungku sas, de' to sininreki." Keda, "Ka, nagi to sinaseng, natembai." Patemba manu-manu. Makkeda, "Pakkampong imajina seppo-seppo, naseng tesse coppo na masigi ko tengnga benni." Ternyata minre temi te sebbo-sebbo ero coronge. Natembai, Pak. Apa yang terjadi? Persis sama dengan kejadiannya, sakit dan tidak pernah lagi sehat sampai meninggal dunia. Jadi pada-pada ni, pasukan bergajah, sini tomatoa malebbi ke hadirin. Jadi aja lalo kan coba-coba mewe Puang Allah Ta'ala, pakanjaki pangattata. Iya. Nah, itu Puang Allah Ta'ala sini begitu. Namo de muewai. Iya. Mo de muewai, tette mole jama-jamangnge matu. Bettuanna isengnge mate, musti mangoloki matu ko alena. Iya. Jadi ini pembelajaran besar. Yang selanjutnya, makkeda makkoniro akibatna yasengnge siriati. Iya, talolongeng tu. Iya nengka tau paddibola siriati, makkasolang ri lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aga kesolanna sarimunri? Al hasadu ya'kulul hasanat. Na iya siriati nanre decengnge. Nanre maneng appalatta, appala bere jamaah cappu, appala Senin puasa Senin Kamis cappu, appalanna haji pales, amo haji pales cappu to nanre. Makkanre makkuero mannenne, kama ta'kulun narul hatab, nasa Nabitta, makkanre pada api ri aju marakkoe, mannenne cia paja. Pekkoni pole, Ustaz, yakko engka makkoro, nonroiki makkoro. Perbanyak berzikir kepada Allah. Engka mato laleng wedding yola supaya aja nonreki siriati. Iyako to me matinro, aja na to matinro sebelumna yello doangeng maneng bali bolae. Iye, tabe, apa makkoro ya, oh, malka makukkue. Dewa tinro yakko de napura wilo doang bali bolaku. Iye, pekko paddoangenna mabbicara ogi, Mak. Makkeda na jolo, "Eh, Puang, taringa kasi disi-disingeng awatangeng iya maneng sekeluarga. Upake kasi palettu agamata, Puang. Upake murusu agamata, Puang. Upake pajokke agamata, Puang. Upake makkasiwiang." Makkotoro pemeng, Puang, tarette disi-disingeng sininna bali bolaku, Puang, napake makkasiwiang. Itulah doa saya setiap malam. Mo pekko takkoku pole kamponna tauwe iya to melliwu, to tuda-tuda na cinampe, to mala na wejinni, nappa to matinro, terutama anak-anak kini yang penghafal Quran, insya Allah amalkan ini. Jangan tidur sebelum berwudu. Itu luar biasa nilainya itu. Idi maneng ke hadere, tapammulai matu. Di, iya to me matinro aja tatinro ko de tolo mala wejinni. Iyaro ko engka nallupai parengngerangi, "Ma, ajenneki jolo. Na, ajenneki jolo." Kalau perlu anakta kita yang dari sejak kecil, coba ajari itu berwudu. Iya. Pagguru majenne, iya ko maromo tallupai, lattu memenni matu, moki ko bolata. Sudahkah Anda berwudu? Hah? Makkero makanja yoki ko kamarae. Ih, kamarana anatta, kamarana anatta kebetulan cewek, oki makkoro. Cowok oki makkoro. Daripada engka pura kamara onroi tama mappaselle, aja napowi. Wih, manengka kanu foto-foto anak muda Korea ilaleng penno ini. Anak muda Korea, wih. Ala ko imunri pi tena cewek matu punna kamara, ternyata anakna punna boleh cewek tongeng punna ro kamara, laku mappanna malasa ulu. Masalah siwali ni ro anak ero. Isingi masalah siwali, alena meni turun nawa-nawai makkeda, "Weh, seandainya pacarku seperti ini." Kan ite magaretta. Iyaro witaro nalano nana makkukkuewe fans ero Korea e. Na de nissekko. Tuli alena mi mannawa-nawa, de nakenna nawa-nawai. Nah, seperti ini perlu dibuka. Aga boleh makanja koro? Coba kaligrafi. Ya, fotona indo'ta, fotona ambo'ta. Tuh. Makkoro makanja itaro kamera'e, yaregi gambar masjid, yaregi Ayatul Kursi, ataukah pesan-pesan seperti yang saya sampaikan tadi itu. Sudahkah Anda berwudu? Sudahkah Anda salat? Seperti itu. Iya. Jadi majenne ni napa? Itu tu dan siapa? Ini sunnah Rasulullah. Rasulullah itu tidak akan tidur sebelum berwudu. Iya. Dan itu je namarejjing. Itu nigi-nigi majjenne natinro naterru mate, mate syahid. Luar biasa kan? Nigi-nigi matinro, nigi-nigi majjenne natinro, ijagai tinrona ri malaika'e mappammula itu wenni lettu tama subuh. Iya ko malaika'e jagaiki, insya Allah niga mi makkasolang. Apa magai, Bos sekalian? Iya tu maladde to ya niniri bali bola nakennai siriati, Pak. Deji tu napaja mi makkasolang itu tu nakennai siriati. Iya. Pekko-pekko carana. Iyanatu yampengi ko to memang tinro, nasuroki Nabitta bacai, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Magi nengkai tellue? Engka ko tu ise'na laleng makkeda, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Pabelaika pole pakkajajana to nakennai siriati, ko masiriati pale, engka metto pakkajajana to nakennai siriati. Itu. Makanya hati-hati sini teman-teman bikin khawatir. Jadi aja taliu bawang. Makanya itu justru ko meloki matinro perlu ipakanjaki paddoangnge dibandingkan ko to mellang matae. Apa iya ko to matinro, Pak? Deje gaga ko buangi paddenringi mappajabami. Itu. Kebali bolaku siruntu ka, wih. Mangka mabbuttu matanna pada pimpongnge. Botompo matanna lakue. Magi matatta naseng. Natoai naseng balipeng. Ka, de kamu sedih lari-lari. Iya. Tapi saya yakin andainya saja berwudu, insya Allah. Ini penting untuk diketahui. Ya. Ko purani makkoro sinto mega jadi pura mani baca runang ero. Saya baca dalam etika Rasulullah ketika mau tidur, pura nabaca ero tiga surah, dia tiupkan di tangannya itu. Na, seppungko limanna. Ya, nappa nassepo sininna watakkalena. Begitulah cara Rasulullah. Magi nengka yasseppuo koe? Makkeda, iya ko to pura mabbaca-baca tu, nappa yasseppuo koe, fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puangnge koe. Pada mitu ko to pura massempajang to millau doang, ko to pura millau doang to. Kangka to mega ni rupana to ita makkukue maddoangnge. Engka wita de napenre limanna. Samanna pada tau cau e. Engka toro wita nakka siliminna makkosi. Macam kalau imam begini modelnya baru saya tidak mengatakan salah. Pada sedih makkeda, de mu serius. Natumpakasi. Engka tau ita makkukue maddoangnge, mana, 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 mana. De nassapuang ko tapana. Itu. Saya baca dalam kitab Mukhtarul Hadis, narampe ale malebbina Nabitta. Fa idza sa'altumullah, narekko millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum. Pangalo yase ro, pangalo yase ro wettanna limae. Oh, ko millau doangngi. Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui limatta gangka muassapona ri tappata. Hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui duae pale limatta hatta yamsahu biha, gangka muassapona ri tappata. Nabitta makkeda. Yang menjadi persoalan, ada kelompok mengatakan hadis ini dianggap dhaif. Ya? Tapi sebahagian ulama mengatakan ini hadis tidak dhaif, tapi naik derajatnya menjadi hasan, nasaba mega sahabat riwayatkangngi. Isengngi hasan makanja, makanja iya mamalakeng. Nah, jadi dalam buku kumpulan hadis khusus saya baca bahwa ketika orang berdoa dengan tidak mengusapkan pada mukanya, maka sama halnya berdoa kembali kosong. Jadi, ko tu pun udah sepong ko tappata tu. Makanya itu bagus diamalkan itu sini tu. Ada hadisnya. Kalau menurut pengetahuan kami, ya, iseng ini, makanya hadis ini derajatnya hasan. Makanja. Kayak itu hadis engka yaseng sahih, engka yaseng hasan, engka yaseng dhaif, engka yaseng maudhu. Kan begitu. Yako makkeda sahih, bennengngi bessi, baja terre. Makanja. Nah, ko makkeda hasan, ya, bajaki, baja simpe. Makanja mate pake makkira-kira. Ya. Artinya sini to begitu, makanja yang mamalaka. Jadi, ko to pura na mello doannangero, ibaca ro tiga kulu, seppulo lima, apa? Diusapkan pada seluruh badan. Nah, pura iyaro matu, to mena liwu. Nah, to mena liwu to, ini Rasulullah ini. Ko to mena liwu, iya jolo pateppai kanan. Pateppa ko soro e. Ko purani teppai ro idi ini mini meki lenga meki maga, tapi ko to me matinro, titti laloki matinro, titti kanangi. To? Iya munri awe, titti kanangi, usahakan ini. Insya Allah 1 minggu belajar bisa. Iya, metta pa tu ya sara. Mapparote si pikku nasa Ustaz, mapparote si munri. Kede maga nanya Ustaz, kai titti itu no. Pada kutu si gandeng. Kan itu na jigami pago kutu matinro to. Tu mina ji matinro e. Aga mi pago kutu matinro. Iko tu titti na, titti to ni munri. Pikku ji kutu si gandeng. Pakuro. Ternyata apa sebenarnya khasiatnya ini? Jadi itu Nabitta iya kongka napau melalui hadisnya itu kadang tidak ada penjelasannya secara rinci. Kenapa, kenapa, kenapa? Apa tujuannya ini? Memberikan kesempatan pada umatnya, silakan meneliti. Contoh, Nabitta naccengi werru wae ko mapellai. Tapi de napaui Nabitta makkeda makkui, nataliti to maccata kare, ternyata ko werrungi wae, massui racungi pole ko sumpange, loko wae bisa berkembang sampai banyak, nappa ini si memang makkuro carana. Pada-pada nie, magi nilorengi Nabitta titti kanan. De to nakkeda titti kiri, maka titti kanaki, ternyata ko titti kiri, tattenrei jantungnge. Jadi orang yang selalu tidur miring kanan, itu jantungnya sehat. Insya Allah. Nah. Iya kongka matinro, na makanja mowe jinni'na, makanja doa-doanna, natinro, naluru katulu-tulu. Katulu-tulu. Iya ko to katulu-tulu, ka duang rupa katulu-tulu tu. Engka katulu-tulu majaga to makanja. Kegena yaseng katulu-tulu makanja. Iya kongka naseng gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ya, pimpinan pesantren waktu saya di pesantren, makkeda gurutta, nigi-nigi katulu-tulu mita sewwa-sewwa, napammulaiwi sibawa alipu yaregga ba, dalle loppo tu melo polaiki. Ulangi pe menga. Nigi-nigi mannippi mita sewwa-sewwa, iyaro nitae napammulai alipu yareggi ba. Contoh, mitaki wae, bicara ogina wae, kan uwae, di? Bicara ogi aslina tu wae, uwae berarti napammulai alipu to. Nigi-nigi mannippi mita wae, makkeda gurutta, dalle tu melo polaiki. Mitaki api, napammulai alipu to. Dalle tu melo pole. Jadi pura kaya katulu-tulu makkanre api massipi. Woi, cappu massipi, mallumpa-lumpa api. Magi na bajanna, engka telepon. Kede Ustaz, minta tolong ki ini, dampingi dulu jamaah ke Mekah, Anda berangkat dengan gratis. Alhamdulillah. Tu jokka si gratis. Itu, iyaro nippinna iyaro. Pura to kaya mannippi mita bulu. Menre kakkoro bulue, lettu. De pola tu copona, talinga manassa. Wah. Iyaro wettunna talinga ka witai, wai tanga benni ji. Makkeda ka tennapodo Puang bersambung. Meka matinro pemeng. Tabe, saya tidak tambah. Tabe. Talinga ka wettu ero tanga benni, wita ka wi, tennapodo bersambung, matinro ka pemeng. Ternyata bersambungi pammasena Puang Allah Ta'ala, sisambungi katulu-tulue, lettu ka coppo'na, makkatenni bendera, saya kibarkan bendera seperti ini. Wah, sekalinna ele ceritangi silessurengngero, Ibu Hasnani, makkeda ka melo engka dallekku maloppo silessureng. Kade aga kai? Menre ka bulu e lettu ka cuppu'na kibarkan bendera, tennapodo tu. Jadi itu ko sunnana Nabitta, iya ko to katulu-tulu makanja curitangi tauwe. Nelorengi Nabitta curita tauwe supaya makkamingi tauwe nakajadiang. Iya tosi ko to katulu-tulu maja, iya ko to patalingaki, nelorengi Nabitta matterruki lokko pintue, yukka pintue, bacani, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," wekka tellu, nappa to mammiccu lo kiri wekka tellu, supaya mimpinya tidak terjadi. Tapi aja namucuritangi bali bolae. Wih, de pertattimpa siang no limana bali bolana. Kaga, wih, engka siaji wenni, wih. Waga nasa katulu-tulu ka mana kacappu isikku. Makkeda bali bolana biasa ko makko itu engka tau mate ko bolata. Yolo alena maseleng. Nasa iya maji tuli malasa, nasa wedding to jaji, pena maseleng. Makanya Nabitta nacciangngi, iya ko to katulu-tulu maja, yacciangngi curita. Iya mua ko to katulu-tulu madeceng, de namarigaga icurita. Kecuali nippinna alena Nabi Yusuf alaihissalam. Yacciangngi ko ambo'na, pauwi ro nippinna, magai, nonre maneng matu siriati ro silessureng. Iya tosi di, de namarigaga curita tauwe. Iya ko madeceng supaya makkamingi. Purano poda silessurengngi makkeda makko ketenna podo atu, mattangangnga manontong televisi ko bolae. Mattangang televisi. Pura loro, tappa engka teleponna Ahmad Rusdi. Waktu itu dia masih kandep di Sidrap. Ahmad Rusdi. "Ustaz, niga settongeng-tongetta?" Adakku, "Lukman Hasyim." Nasa, "Alhamdulillah. Sekarang ini, Ustaz, saya baru turun dari pesawat. Saya sekarang di bandara. Engka SK atau perikanto makkukkuewe, tarakkaki mancaji pegawai negeri tidak melalui ujian." Alhamdulillah, jadi itu ya, Pak, mancaji pegawai negeri, de la ujian. De napada te makkukkue kasi sitoto-toto lo ujian. Iya, engka to lulusu, engka to de. Itu. Inaro barakkana nippinnangnge situ bagi. Jadi, insya Allah, yakko engka nasa gurutta mannippi, mita bale, mita bulu, mita api, insya Allah dalle maneng tu melo takkappuiki. Selama cara tidurnya seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi, aja takkalupa ro majjenne ki nappa tinro. Iyamitu biasa ko pammulangi, ko engkana pammulai matu, marommo tu, mega tantanganna. Puraki majjenne, meki mettu. Pomeni makkeda, "Sita je iye." Tapi iya ko masih sita sedding, tapassui. Kama mammusuki lalo bucu. Iya, musesse tau itu, Pak. Iko mutahangi nonro metta nappa massu, massu tu bali itu. Makebbongi bucu. Betul? Iya, ko puraki mettu, Ustaz, pekoni. Lo majjenne pemang. Itu na itu jadi maraji majjenne. Pekoni, Ustaz, ko pura sika majjenne, me sika mettu. Anakku pammattureng asenna itu. Mana kade misseng. Silalona pura mettu, mesi mettu. Itu. Lo si majjenne. Kenapa, Bos, sekalian? Iya ko to melo majjenne, aja nero cajjenne, tapi kiriki aganna pole barakkana tu ritingerrang supaya de namarji tepakau. Itu. Kamakko mitu pakkalawangnge. Tuli ningerrang gajina, jadi engka semangatna. Nah, iyana tu bahaya ko nalami meniti gajina, de pa nakkalawang. Makkero. Jadi, iyako tuli engka semangat, tuli tingerrangi ro barakka'na jenne'e, wassele'na ro jenne'e, insya Allah marommo tu tapagau. Nah, pura nangnge tu majjenne, baca nangnge, nappa tu melo doanna, inaro nangnge waseng paddoang ero, tacoba-coba ni matu, pammulai matu. Tapi iya ko engka tuli baca paddoangengnge, insya Allah, de nonroiki siriati ko tilo doang bali bolata madeceng. Tapi aja talo podangi bali bolata. Lo amma sigi podangi, makkeda aja muciko, tuli welo doangku tu. Iya ko maneng subale ko, warelleka aja, patuli lo doangki. Aja na tapodangi te. Iya, lettu iya mungkin de gaga bali bolaku podang. Maderri ka matti makkeda, "We, manyameng-nyameng seddi pakkeloang Ustaz." De to podangi makkeda, "Iya aja tu tuli melo doangku." De to pasama tena kata napodo atu, alhamdulillah, pammasena Puangnge. Intinya saja, insya Allah. Apalagi berdoa di tengah malam. Itu, asma makkeda Nabitta, "Ayyud du'ai asma." Kegiji ro paddoang kaminang maromo nengkalinga Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Jaufal lail." Yasengnge jaufal lail, melo doa ri tengnga benni, de to nakkeda sempajang tengnga benni. Makkedami berdoa di tengah malam, marommo natarima paddoangeng Puang itu. Mello doang ri tengah benni. De to nakkeda sempajang tengah benni. Makanja'mi narekko to moto mala wae jenne, to massempajang tengah benni, apa to mello doang. Na iya mua ko tappa de to sempa, talingaki tengah benni, malagi cokie. Taki-taki, ini dia nyata te dua. Makanja ladde to mello namo liwumi. Itu, pottenna podo kasi pengakataku segini ngadalli ku Puangnge. Insya Allah. Itu. Jadi ini penting. Jadi, yakko seumpamanya engka moto ri tengah benni, makanja tu mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, siriati itu bahaya. Ya. Jadi, caranya itu, inaro nange tabaca, perbanyak berzikir. Yang kedua, kello doangi bali bolata madeceng, mabela itu siriati, saya yakin insya Allah. Iya. Jadi penting ini. Nekia kongke maddibola ero, de napaja itu tu masa, malasaki jena. Iya. Apalagi ko siddi masigi yakkaddoi. Nappa taturi titi. Iya nengka titi ro bali bolata tasiriati ke, kasiatu, kasiatu. Tuli makkur, tuli mo titi tuli makkur, ko siddi pake. Itu. Degaga je pada lasa-lasa itu. Itu si biasa naseng gurutta makkeda, iya ko kanja'ni di kutu mabbali bola tu. Iya ko melli motoro bali bola ewe, lao tono melli helleng. Ko di melli motoro helleng to na telli ni to. Ka manyameng ko mejjokka, ke tu sappo, ke tu melo pasae je, paccoeka. Kede dega helleng, ke, kau hellekku. Nyameng sigande-gande lo pasae. Iya kana kanna ki siriati, namo kala sono mina puni-puni te tuli masilattukki. Hi. Kaligamu? Jadi makkoro. Coba bayangkan, begitu akibatnya orang yang kena iri hati. Jadi, ale malebbina Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Terus yang kedua, paterru aya'e, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin. Iyatu Nabitta turi neloreng tauwe salama. Iya, turi neloreng tauwe salama. Nabitta siaga gannero paddoang napaggurangngi onro melona mitaki salama. Bahkan meloni mate Nabitta ningerrang mopi umma'na, magai maladde kasi masara ningerrang umma'na gangkanna, "Sempajangngi tu, sempajangngi tu." Magai pura nisseng Nabitta makkeda mega umma'ku matu makuttu massempajang. Itu, onro yang tu salama. Jadi makanja tu sebenarnya, jadi kongkai niat madecetta, turiro manniat madecekki pada rupa tau. Nah, iyaro menjadi kekurangan idi mau kita be, sering saya sampaikan ini, kekurangan kita sekarang adalah lebih banyak mendoakan orang yang bagus menjadi baik. Jarang kita mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Kan begitu? Turi iya miro turi to madecengnge, we, ke tennapodo ki salama, tennapodo anu. Iruntu tauwe minung ke neraka manengngi. Itu, nappamu masessa matu. Neraka. Jadi terkadang kita doakan orang untuk jadi tidak baik. Bahkan engka tau makkukkuewe, naseng manengngi sa neraka pammulue. Lawi mammaulu emma'na, senna lisu pole emma'na mammaulu, napodangi naseng, "Ketu ise neraka e." Podangi mana makkoro pa. Pole ero emma'na pammaulu. Ana'na nacacca maulu e. Naji kongka mana pole mammaulu naseng ketu e, "Ise neraka." Makkeda emma'na, "Tania to bang alaleku, mega meto ustaz." Nabali ana'na makkoro. Itu, kenapa kita tidak doakan? Kalau memang dianggap ini tidak baik, kenapa tidak doakan? Seandainya, apalagi narekko iruntu memang itu anu masalah, kenapa tidak didoakan jadi baik? Itu, tennapodo kasi taggiling atinna ro. Nah, sama dengan anakta. Iya, kongka anakta betta, aja tu ditakkeda, "Anak aga iye?" Itu kan menjadi doa. Jadi, tabe iye. Saya tidak menggurui. Jadi pura wengkalinga penjelasanna ro gurutta makkeda, magi nengka anak-anak maderri siapa aja betta, itu sebenarnya bergantung orang tuanya. Pekko yaseng? Makkeda, iya ko nacairi anakna sembarang werekkada napodangngi. Itu ko to macai okko wijae, macai toi Puang okko wijatta. Jadi de nulle manga itu apa? Turi macai, liwe bateta macai, makkotoro Puang Allah Taala okko anakta. Asa makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona Puangnge maggattungngi lokko riona tomatoae. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Caina Puangnge taggattungngi ri caina duae tomatoa. Jadi sianre ro, jadi iyaro bawang makkeda magi-magi ro emma'na lokko ana'na, makkututu Puang Allah Ta'ala lokko ana'ta. Tapi coba gare anu madecengnge. Apa sedangkan anu majami, yello doangngi ana'e maja naterima to Puangnge, yello doangngi madeceng lebbi pada terimana Puang Allah Ta'ala. Saya teringat riwayatnya Yusuf Kalla. Engka pura selebarang ubaca ro. Kedero Yusuf Kalla wettunna biccu paccio melo lo Mekka emma'na. We, tuli maddengi okko toi. Makkeda si emma'na Yusuf Kalla, "Pale pangjolo passopireng keji kasi anakku tuli maddengi." Leppasi na anak keda, "Aja maccio, Nak. Aja naccio miki lo Mekka iye, Nak." Losi, iya ko menre si emma'na tena lari toi, maddengi si. Ih, leppasi emma'na kada ijolo passopir, de nacocok i. Leppanni nacapu-capu ulunna anakna, ero Yusuf Kalla. Kisah mo Yusuf Kalla? Ya, ko engka de nisseng Yusuf Kalla, asal Indonesia. Napodanni anakna makkeda, "He, Nak, aja nataccio, Nak, to melo Mekka, Nak. Tennapodo, Nak, idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Napodanni makkoro, "Tennapodo nasenna idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Jadi sininna tu Toyota, alena maneng punna, kecuali pura yelli. Ya, ternyata iterima paddoanna emma'na, magi niterima paddoanna, siompai dua wettue. Kiasa sompa dua. Itu kali. Nomoro siddi melo Mekka, matara tu paddoanna tu melo Mekka. Yang kedua, indo'na melo doi, maka siompai dua. Katellu tu tau matara paddoanna diga pallawa-lawana. Nomoro siddi indo'e melo doangi wijanna diga pallawana. Melo doangi maja madeceng naterimana Puangnge. Yang kedua tau igau bawangnge. Orang yang terzalimi, matara tu paddoanna makkitu. Kega yaseng, ko engka tau gau bawaki, metto niati laleng makkeda makko, iya tona tu natarima Puangnge. Yasengnge gau bawa, dega salata napaddiriki tauwe, dega salata nanuki tauwe. Iye, insya Allah. Iye, biasa wettukku mabbalu ese. Kutikkang tau. Ya? Jadi biasa wala istilah laku ya, pura metu katu danse. Iye. Pura ka danse biasa, yasengnge danse, dangkang ese. Tania ka polsek. Iya ko mani ke jokka na kasi makko, maderring ka to goreka, aja na to posana. Na goreka, "Oi, yolo. Kamu apa kah?" Wih, marennuki seddi ko tappang ka gora makkeda kamu apa? Tollarina, lettuki ko yolona. Kani kamu apa isetta? Ka iye, nasa, lomba lui. Napodang mama ka lomba lui. Asli, makko jadi ko to biccu, jadi marummuki na cobi-cobi tauwe. Biccuki, jadi marummuki na pakariawa sembarang mi napodangi tauwe. Itu, iyaro yaseng terzalimi. Iyaregi napaddiri bangi te diga salatta. Bahaya tu paddoanna to makkitu. Ya jalalo ga gau bawang itu, bahaya paddoanna to makkitu. Yang ketiga adalah orang yang berjalan di jalan Allah, termasuk melo Mekah. Ini tu tradisi ko Masipi, Pak, makanja. Iko engka to melo Mekah ko sideppe lapangangnge. Ipalalengi Nurijatto. Ipalalengi. Engka si makkeda, "Magi je nipalaleng tau?" Makkeda na engka si aseng mallaleng. Makkeda ka, "Lomi te aga kanja'na, tappa makkeda salai." Iko engka irita gaga, tappa makkeda salai. Tanai jolo makkeda, ite jolo keda aga napogau tau, basana mammulu. Ko kega, salai mammulu. Aganna je sala. Loni mite kui. Maccerama mi tu. Aganna sala ko. Mallaga tello, diga mallaga tello matu. Makkedami. Ko isiro mi naparotes, makkedammi tau, Pak, ina cappu isa na buramu, burani to ga jampangi. Siaga ni adakku ustaz, masigi pole maccarama maulu. Diana ko runtu to mallaga. Makkedaro ustaz nasa, "Pekko iyasa adakku?" Diga mallaga, makkedammi te ustaz. Kalau makkero ka iya ke, makkedaro ustaz, "Tennapodo tu naterima Puang ka iya." Kan cacca maulu alena. Mappangewang aro ko bendoro. Itu. Ini situ tak bikin ki hadirin. Jadi, iyako iriti makkuro, te mallalo makkuro, ternyata upelajari ya ero. Oh, iyaro to massepe, ko nissa makkeda, jokke tu yana, baja ko puri massempajang subuh tauwe, makkenrekeng manengngi ro pakkampongnge lokko wirinna lalengnge, tajengngi to melo Mekka. Aga napagau? Newe majjama. Aga naseng? Tello doang ka sapo, ah. Iyaro to melo lo Mekka, makkeda to siaddampeng-dampengeng, ah. Iye, tennapodo salamaki lo lisu. 40 mo to mewaki majjama, maka tennapodo to salama lo lisu, insya Allah. Kan begitu. Engka toro makkeda, "Elo doang ka wala ke siga," iya. Iya, biasa ipalaleng matu. Makkotoro ko lisu, weh, nappani. Iya ko makkeda tekko depa. Tette siddi nangka pamakai. Depa tette siddi, kami ni kutu rijana masepe tu. Mappakatulungeng na mulai na mattajeng. Makkoro wita. Magai ni barakka. Barakka simi nalolongeng. Jadi sebenarnya mau bilang hadir tradisi ini bagus. Ya, khususnya dampa-dampa atau silodo dan sebagainya. Jadi itu, iya nange emma'na Sukala, dua monroiwi. Nomor siddi melo tana Mekka, yang kedua indokna sendiri melo doang anakna. Saya yakin. Jadi tabe ya. Uperhatikan ero to mege engke anakna sukses. Ternyata luar biasa metto usahana. Iye, jarang itu makkeda, engka rianu betta anakna, de to kana gorang-gorangi, madeceng moi, mamissengi. Makkeda kana gorang-gorangi, aku tuli moto massempajang tagamani de titai. Ide na wedding ipake tu makkeda, engka metero anakna anu betta biasa madeceng moi, aja muja mujampang anakmu, nappa nalo ape. Upura memani, eta. Siaga tau uruntu yang hadir mabbicara, ada yang sampai sukses enam anaknya. Makkeda iya andi enneng anakku, alhamdulillah. Sukses semua. Degaga nasa de nassempajang, semuanya patuh pada Allah. Jaji utanero to mata kaga tagoreng anakta. Makkedaro bapak e, iya naseng di, iya ko melo manre anakku, de upalaba emma'na timpui. Kabolang ero tomatoa ero. Pekko yaseng, makkeda tu ria timpui nasenna. Tapi caraku mattimpu iya, de utimpu anakku ko de ubacangi salawat jolo. Jadi wala metto sara. Sampai-sampai naseng anakku, engkana macca timpu, lo podang engka aja ni ditimpu na, iyapa selama naseng na ulle timpuki, iyapa timpuki na. Tapi caraku, upattungkeki salawa pattimpuku. Enneng anakku naseng ustaz, iya mana timpui, upattungkeki salawa. Dan alhamdulillah sekarang ini witani sawasselena. Jadi iya tu kongka aga-aga sukses berhasil, Pak, tatanai-tanaiwi, pasti anrasa-rasana itu luar biasa. Degaga itu paggalung makkeda purana natanengi mappaddare na de nalisu nappana narame muduppa. Tapi ko paggalung tuli de napa lonita angkana seri nambana dan sebagainya, insya Allah. Itu makkotoro yasengnge wija-wija. Jadi anakta iye talai sara. Bu, jadi lesse ka cedde iye, talai sara anakta, apalagi makkukkewe keadaangnge mabbu'e, mabbali bolaki saloe, tuli masaraki mite wije konno pole bola muke. Iya nengka anakta bu ina pura mangaribi, nano pole bolae, tagabenni pina di bola, ammula solangeng itu. Iya, jadi iya makkukkewe, anakta insya Allah ko meki mite berhasil sukses, iye gaga wedding laleng yola kecuali di karantina. Iya tadi ini karantina na oke masolangi. Iya sengi karantina pappondoi. Nah, sekarang kita ini, iya makkukke ko meki mappesantren tadi na mereddi je. Dena pada waktu tadi ro. Iya ko to meki mappesantren biasa, iya wissengi iya mangkoso mi. Kabellangang sibawa Sengkang. Imiro tellu yangga macawe. Iya makkukkewe, okkoni bali bolata. Meloki pakkapala anakta engka An-Nur. Itu. Cita gare anakta ku bola oke. Pura mangaribi, aga nakatenni, Bu, tabe. Aga nakatenni anakta ku pura mangaribi. Ape, pura issa. Me matinro. Talingai. HP itu nak juru mata, loni amang maulu HP mupa. Itu. Tapi coba kalau dia masuk tahfiz. Tanya anak-anak kita, pura mangaribi, Quran nakatenni. Jadi sebenarnya ko engka anakta mattahfiz, 500 sebbu nawaja siuleng, itu sebenarnya tidak seberapa dibandingkan monro bolae. Anrena bawang wije ko taperhatikang ko monro bolata kacapa ja macceppa tu. Ceddemi ko 500, lengi kuotana, apa terima HP. Jadi setahu saya, anak-anak yang mondok itu dilarang pakai HP. Kenapa pakai HP? Iya mopa ro jolo ciddi ro. Jadi, makkukkue, Pak, solusi terbaik bagaimana anak kita ini sesuai harapanta, kasih masuk di pondok. Makkukkue, de' namarejji ko miki pondok, pakkapala Korang anak. Aga najama anak, Ustaz, ko makkapala Korangngi, imang. Imang kaji de' wissengngi. Nasaga nasa najama anak, ko makkapala Korang anakku, imang. Magi imangnge, mucaccaga. Na iya mutu pagalippusuki sappa imangnge, amateangngi imangnge musappa. Memana anakta musappa to imangnge. Meko makika musappa to, madangngi mito, turi imangnge mitu musappa. Iya ko engka nania anakta imang, de'na tu sibolani imangnge. Itu. Mega najama, Pak, iya ko engka to makkeda, de'gaga najama anakku ke madrasae. Ah, keliru itu. Iye, termasuk iya biasa tu ko massikola ko sanawiyah. Makkeda bali bolaku, "Enro massikola, Kemmang?" Makkeda mila Kemmang. Aga ko sanawiyah naseng do, mana ko koro massikolaki? Ka magai naseng, de'ga sambunganna itu sikolae? Napodang aro, lo tanreng ladde ro bali bolaku lettu makkukue. Iya lo siruntu tapuri ngerakko, iya na biasa. Makkeda aja massikola ko de'ga sambunganna. Makkeda ka wettuero, iya ko de'ga sambunganna ipajaiwi. Ih, ternyata anakna de'gaga massikola narapi S1. Itu. Ko mabbicara makkeda aga najama. Alhamdulillah. Siagani anak guruku, pak guru pole ko madrasah, iya maneng moe, iya maneng moe. Anak guruku maneng. Engka mancaji guru, engka mancaji passuting. Jama-jamang maneng moi. Pabbalu wae aga, jama-jamang maneng moi ro. Mappassempajang itu, kekayaan ajinna jama-jamang. Itu, pole metokka madrasah sanawiyah, Pak. Jadi, iya makkukkue bawangnge, iya ko tapassikola anakta, tapakkapala Korang, takkuragaina macca, sappa tu. Tuh. Nappa kaya sanawiyah tu risappa anak iya lo masigi, iko cedde banna. Jama-jamang maneng mi rubbangnge. Iya mi ko ditaseng jama-jamangnge rubbangnge mawatang. Temmaka pesantren, iya lisu lo masepe, lo masigi Nurul Ma'arif, nagiling ngaji radio, kede iko cedde iman nak barakka'na pesantren. Tu mappassempajang si. Ilettu makkukkuewe. Najinna ni jama-jamang. Itu. Jolo Ustaz, ceramah. Lusi. Jama-jamang maneng mo ero. Lettuki bola, gere manu. Jama-jamang maneng mo ero. Itu. Jadi saya ingatkan ini. Jadi tabe, tale saranata, Bu, sekalian. Apa iya kongka wija-wija salai narengngi Puang Allah Ta'ala, namacca massempajang, namacca millau doang, tabungan lino ahera, na iya tu. Luar biasa. Amo pakkeda lima mi geso napala, siddi geso napala, nengka napake mappassempajang, saya yakin nillau doangenni. Tapi kapang anakta na suju, kegani kira-kira wettu mi nillau doangki? Taddampengkai. Apalagi sekarang pemerintah, saya pernah lihat itu engka pelakakna koro, ya, menerima pendaftaran, ndak tahu polisi kah apakah itu, keterangannya, penghafal Quran bebas tes. Tuh. Jaji makkukkue tale sarana tara macca, agi-agi. Isappa tu, macca bang isappa. Macca mangaji isappa to, macca maccarama isappa, macca minnau isappa to. Polisi sappai. Tapi kan kega tapuji. Ya kan? Nah, jadi saya yakin insya Allah talai sara wijatta berikkuammengngi engka malaki sara matu ko to mate. Jadi, kembali kepada persoalan. Jadi, itu Nabitta, de' napaja melo mite umma'na masalama. Jadi, makkukkue ibu e, Pak e, taparadde lalenna atitta, tuli meloki mite te salama. Mammotoroki, tetto-tettongi ko ri lalengnge, engka tau tita no standarna, taguraiwi, wae standarna tu e. Aja takkeda, mengko mite mo pasal liko buang. Ya manenna iye, anggotana mana cicca itu makke. Nangka tau masalah akkalanna si anggota mana cicca itu. Iya. Iya. Apa itu cicca e? Degaga mperrungngi apie, wettunna yaddempereng Nabi Ibrahim tama ko apie, sininna olokolo millau doangeng maneng passalama Ibrahim, passalama Nabi Ibrahim, tapi cicca e yang pohon nar, tuli nawerrungngi apie nallumpa. Onro jana akkalanna itu cicca e. Iya, jadi makkeda Nabitta, "Uqtulul waza," unu cicca e. Jadi ada perintah itu bunuh cicca, Pak. Pak, masalah metto akkalenna. Jadi, iyako engka tau maja akkalenna, sianggota maneng cicak. Jadi, tidak apa-apa itu bunuh cicak, ya. Ada perintah, ya. Bunuh cicak. Ya, tapi ko sibawa cicak e aja. Elo doang. Ya. Ko anggotana cicak e aja tu sitapa anggota mana cicak e untuk iya. Ah, tak begitu. Itu. Nah, jadi biasa kasiro, ko to mangoto, kayak tuli massuka. Jadi biasa urita tau enu standarna, meneri poda Pak Supir, sambungi, sambungi. Weh, standar tu. Engka toro makkeda, "Terima kasih, Pak." Engka toro makkeda, "Weh, naseng alena, yobbi." Ala kuita kai, de na napenre standarna. Itu, engka toro manri ro'na, makkunrai, gore, ro' tabu. Aja makkeda, apa sanra jina. Tania tu nareppai, ade na wedding mako. Iyako, insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya'lamillahu fi qulubikum khaira, yu'tikum khaira." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bennengnge wissengngi engka nia madeceng ri lalenna atitta, yu'tikum khaira, natambai deceng simata-mata Puang Allah Ta'ala." Nappa nia madeceng pai. Ayat ero. Jadi, ko pattu tu mannia madecengki, tajengngi insya Allah, deceng simata-mata poleki fa insya Allah. Oleh karena itu, saya mengajak kepada Bapak Ibu yang hadir, makkeda intinna iya ayat ewe, rampe-rampe malebbina Nabitta, sifat-sifat Nabitta, intinya jauhkan sifat iri hati. Karena kenapa? Merusak diri kita dunia sampai akhirat. Napaccappu amalae. Yang kedua, Bapak Ibu yang hadir adalah Anda selalu perlu, apa namanya, mendoakan orang itu supaya salama'i, pada-pada nangi dende wasengnge, yako engka taruntu masalah-salah, Puang, tennapodo taggiling kasi atinna, tennapodo Puang taggiling atinna wijakku Puang, tennapodo kasi patapattuju wijakku Puang. Aja tapaja melolong, aja tapatturennu. Ko engka taruntu to masalah, aja tapatturennu, insya Allah. Dan yang ketiga adalah Raufur Rahim, selalu berkasih sayang sesama orang beriman. Insya Allah, inilah yang kita harapkan. Mudah-mudahan dengan hikmah maulid ini, engka mancaji barakka ri idi maneng. Akhirnya saya ucapkan, taddampengengka narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.